Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent bie Dach Wäakj 11 un 50 de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow fa de Fru. Soo, woo jeit et? Soo, woo es et soo wiet jekomen bat en dise Wäakj, om Läwen en dien Oomkje nenn to räden? Waut fa Breefkjes deetst am schriewen, deetst dee irjentwua han, wua hee dee seenen kaun, om Moot toospräakjen? Woo jeit et? Soo, Reema 14, Varsch 19. Lot ons aulsoo daut nojoagen, waut toom Fräd deent un waut toom eena enaunda oppbuen deit. Daut dien Maun oppbuen met diene Wieed, woo du to am räden deist, woo du waut deist, dee Wieed brucken, waut du brucken deist, toom am oppbuen, nich dolranen. Moak daut ne Aunjewanheit, met soone Wieed to räden, waut dien Ehemaun deit oppmuntren. Nich, wan du irjentwaut sajchst, oh, dan, okay, nu fangt et aun to schedden un to grunzen. Du deist uk kjeenmol dit, ooda du deist mie kjeenmol halpen. Eenjemol, wan eena meed es, dan deit eena väl too leicht grunzen. Wan eena too väl Sorjen haft met de weltliche Dinja un nich jenuach en Gott sien Wuat studieren, dan deit eenem sien Hoat een bät too voll woaren von weltliche Dinja un Jedanken, dan schett daut Mul von daut. Soo, doarom eewen, doarom schaufen, doano sträwen, daut du nofoljen deist, waut Gott sajcht fa de Fru es, Fräd moaken. Un met Dinja, wuamet eena dän aundren oppbuen kaun. Soo, wie sent nich vollkomen. Soo ekj aul jesajcht, Herr Jesus Christus es de eensje vollkomene Mensch. Soo, doo nich velangen, daut dien Maun saul gaunz vollkomen sennen, aules rajcht doonen, un wan hee nich deit, dan wee hee die. Wie sent nich soone Menschen, waut wellen soo daut räden to eenem sien Maun soo. Wan wie doa aun eewen, daut wie, wan eena en Harlichkjeit en Gott sien Wuat, un soo läwen aus Gott sien Wuat sajcht, en Harlichkjeit un Jettlichkjeit, soo aus Gott sajcht, wie Frues sellen läwen. Jettlichkjeit es opp Enjelsch godliness, godly women, jettliche Frues. Dan mott wie doafäa sträwen. Dan mott wie jäajen daut Fleesch schaufen un lieren, dän Heiljen Jeist notofoljen en sien Wuat. Soo, wie wellen seenen, waut doa aules fa Bibelvarschen sent, jejäft fa dise Varschen. Soo, waut sea scheene Wieed, sea scheene Varschen. Reema 14, 19 haud ekj aul jeläst, soo, näakjste es Reema 12, 18. Wan et mäajlich es, soo väl aus et aun junt licht, läft met aule Menschen em Fräd. Wan et mäajlich es, daut es nich gaunz emma mäajlich, oba doo em Fräd läwen. Soo väl aus et opp die lijen deit. Schauf aun die selfst, soo väl aus et opp die too es. Doo en Frädlichkjeit läwen. Un dan Matäus 5, Varsch 9. Seelich sent dee Frädmoakasch, wiels dee woaren Gott siene Kjinja heeten. Best du een Frädmoaka? Deist du om Fräd sträwen, om tofräd sennen, sträwen om Kjinja Tofrädenheit lieren, diene Kjinja? Markus 9, Varsch 50. Daut Solt es goot, oba wan daut Solt ieescht flei woat, wuamet well jie daut soltich moaken? Hab Solt bie junt un hab Fräd unjarenaunda. Weet jie daut, daut Solt, wan eena Äten, wan daut flei es, dan schmakjt daut goanich soo scheen. Oba wan eena daut solten deit, dan schmakjt daut väl bäta. Jie weet, daut Solt, daut naturalisch daut Seete, waut en daut Äten bennen es, rutbrinjt. Soo sie Solt. Soo schauf om daut Seete rut to brinjen en dien Ehemaun, en diene Frind. Solt es goot. Bibel sajcht, Solt es sea fein. Un Solt haft sea väl Minerals, waut sea goot es fa eenem sien Kjarpa. Een Mensch kaun nich onen Solt läwen. Soo, un dan Efeesa 4, 3 bat 7. Siet flietich, de Eenheit vom Jeist to bewoaren en däm Frädensbaunt. Doa es een Kjarpa un een Jeist, soo aus jie uk beroopen sent en eene Hopninj von junem Beroop. Een Har, een Gloowen, eene Doop, een Gott un Voda fa aula, dee äwa aula es un derch aula un en junt aula. Soo, Varsch 5 sajcht een Har. Daut stemt, doa es bloos een Gott, doa es bloos een Har, een Gloowen. Daut es nich een Gloowen en de Jemeent han. Een Gloowen es een Gloowen aun Jesus Christus han un eene Doop. Eene Doop, waut dän Mensch raden deit. Nich en Wota jetauft, nich en Wotadoop, waut eenem deit raden, nich en Wotadoop en de Jemeent nenn. Daut, wan du nu die hast jedeepen loten to dise Jemeent, ooda von dise Jemeent, wan du doa deist wajchgonen, dan hast du Gott veloaren. Gott es nich de Jemeent. Gott haft siene Jemeent. Un daut sent aul dee Wadajebuarne, waut jedeept sennen worden met dän Heiljen Jeist. De Doop, waut eenem raden deit, es de Doop von de Heilje Jeist. Gott deit dän Heiljen Jeist en eenem nenn, wan eena es jedeept es worden met dän Heiljen Jeist. Un daut kaun kjeen Mensch opp dise Welt doonen. Daut kaun bloos Gott auleen deit Menschen raden, de Seel raden. Gott auleen es dee, waut Mensch deepen kaun met dän Heiljen Jeist un waut eenem deit raden. De Wotadoop es, toom daut eena deit aus een Väabilt fa aule Menschen sajen: Hey, ekj sie aul jedeept worden met dän Heiljen Jeist. Nu well ekj dän Wotadoop aus een Väabilt, soo aus ekj storf un dan stunt ekj wada opp met Christus toop. Daut es een Väabilt, daut, hey, ekj sie nu en Christ, ekj well nu nich mea fa mie selfst läwen. Ekj läw von hia wieda fa Christus. Daut es waut de Wotadoop passieren deit. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11. Doawäajen treest junt eenaunda un but eena dän aundren opp, soo aus jie uk doonen. Soo, treest eena dän aundren un but opp. Soo, doo oppbuen met waut du deist, met diene Wieed, woo du die vehaundelst. Moak nich aules fa die selfst, daut aules fa die es. Daut haft nich aules met die to doonen, waut doa passieet, wuarom die un waut doa oajch jeit, ooda waut doa rajcht jeit. Daut es nich bloos aula wäajen eenem aus de Fru. Ooda wäajen eenem aus Mensch. Daut haft to doonen met Christus, wie nanen ons siene. Hee es dee, fa waut wie ons veloten un opp waut doa saul veharlicht woaren. Soo, 1. Tessalonicha 4, Varsch 18. Doawäajen treest junt eena dän aundren met dise Wieed. Gaunze Kapitel äwaläsen, met waut von de Wieed treesten. Oba von de Tieden un Stunden, Breeda, hab jie nich needich, daut ekj junt schriew, wiels jie selfst weeten jeneiw, daut de Dach vom Harn soo kjemt aus een Deef en de Nacht. Soo met Wieed treesten. Dit rät von woo Jesus woat trigjkomen. Un aus een Deef en de Nacht. Un kjeena weet wanea. Menschen sajen, wan du, Menschen sajen, see sent een Profeet, un dan woat hee trigjkomen, dan weet jie von neiw. Daut es een faulscha Profeet. Wan Jesus sajcht, kjeena weet daut. Aus Hebräa 13, Varsch 3. Hebräa 3, Varsch 13. Oba ermont junt selfst jieda Dach, soo lang daut vondoag heet, soo daut nich eena von junt vehoat woat derch de Sind äare Lastichkjeit. Daut meent junt selfst vemonen von Sinden, soo lang aus daut vondoag heet. Die selfst priefen jäajen de Schreft, daut dien Hoat nich woat hoat sennen von de, hoat woaren von de Sinden von diene Lastichkjeit. Hebräa 10, Varsch 25. Un nich veloten ons to vesaumlen, soo aus eenje daut doonen, oba unjarenaunda ermootjen, un daut soo väl mea, wan jie seenen dän Dach aunkomen. Daut meent nich bloos daut eena mott emma ne Kjoakj foaren aule Sindach un de Benkj doa woam hoolen. Daut meent, wie sellen nich de Vesaumlunk veloten. Vesaumlen met woare Christen, waut eenem oppbuen, oppmuntren, waut eenem sajen, hey, wurscht daut nich sellen dit aundasch doonen, de Schreft sajcht, es dit. Dee doonen eenem werkjlich oppbuen en de rajchte Lieren em Jeist, soo daut. Daut es nich bloos eenem met aules biestonen. Een woara Frint, een opp iernst een Frint, dee deit eenem de Woarheit sajen, aus eenem daut wee deit, aus eenem daut oajat, aus eena woat doll woaren dan, jrots ooda nich. Oba een opp iernst een Frint, dee deit eenem nich met aule Sinden un onrajchte Dinja toostonen. Eenjemol aus eene Fru, eena mott een opp iernst een Frint sennen, to eenem sien Maun. Nu, daut es nich jemeent, daut eena bloos nu mott emma sajen, hey, du deist dit orrajcht, daut orrajcht. Du om bäden ieescht, om Weisheit. Gott, es dit ne Tiet, wua ekj saul stell sennen, wua jie dän wellen waut lieren? Gott, es dit ne Tiet, wua ekj saul wachten aun junt, daut jie woaren dän sajen un lieren derch aundre. Eena es ne Fru. Ne Fru haft ne aundre Oabeit, dan bloos emma trajcht sennen. Fru haft ne Oabeit to leewen un to deenen un Gott jehuarsom sennen, met unjadon sennen un daut Rajchte doonen un Gott jehuarsom sennen, daut doonen, waut doa fält to doonen. Un eenjemol, oba es daut doch, wua eena aus de Fru de eensje es, waut kaun eenem sien Maun rajcht sajen. Nich like trajcht sajen, oba de Woarheit sajen. Wan dee eenem froagen, nich läajen. De Woarheit sajen. Even wan daut dan just veleicht nich es, waut dee well hieren. Oba daut es lang nich soo foaken aus waut eena wudd jleewen. Eenjemol fält daut, oba ieescht om Weisheit bäden. Un Gott froagen, nu hee die de rajchte Wieed jäwen, daut du daut kaust opp eene Wajch sajen, wua dien Maun daut spieren un feelen kaun, daut dise Wieed komen von gooden Senn, von gooden Hoat un met een gooden Wellen, daut du leefst am, doawäajen sajchst du dit. 1. Johanes 4, Varsch 18: Un Forcht es nich en de Leew, oba de volkomne Leew drift de Forcht ut, wiels de Forcht haft Kjwäl. Wäa sikj oba forcht, es nich volkomen jeworden en de Leew. Wie leewen am, wiels hee ons ieescht jeleeft haft. Daut es wäajen waut wie Gott leewen doonen. Hee leeft ons, wiels wie nich leeflich wieren. Hee leeft ons, wiels wie noch gaunz en de Diestanis un en Sinden läwen deeden. Daut kaun sennen, daut eena wia orrajcht jelieet worden von de Schreft. Daut kaun sennen, daut eena deed eenem sien Fleescheslost nofoljen, eena deed eenem sien eejnen Wellen nogonen. Ekj weet bäta, dit es waut mie jankat un dit es waut ekj doo, krakjt nu waut passieet. Waut emma daut mucht sennen, Gott leeft ons doano. Hee leeft ons. Un daut es waut wie am leewen. Soo, hia sent sea scheene Bibelvarschen von, ekj jleich dee sea. Soo, ieeschtens woa wie Lukas 1, Varsch 74 un 75 äwaläsen. Daut wie, jerat ut de Haunt von onse Fiend, am onen Forcht deenen sullen ons Läwen lang en Heilichkjeit un Jerajchtichkjeit ver am. Gott jeft ons dän Jeist von Krauft, Macht un Seelichkjeit. Soo daut wie jerat ut de Haunt von onse Fiend. Hee deit ons raden von de Haunt von onse Fiend. Am onen Forcht, eena brukt kjeene Forcht droagen. Eena brukt kjeene Forcht droagen. Deenen sellen ons Läwen lang. Wie sellen doa onen Forcht am deenen ons gaunz Läwen lang. Doa es kjeene Forcht en woare Leew. Du best met ne opp iernste woare Leew jeleeft von Harn. Jleew daut. Wan du noch en Forcht läwen deist, jeff daut Forcht trigj. Nemm daut nich aun. Un dan lieren to läwen en de woare Leew, waut von Gott kjemt. En Heilichkjeit un Jerajchtichkjeit ver am. To sträwen doano, en Heilichkjeit un Jerajchtichkjeit to läwen. Soo, näakjstens es Reema 8, Varsch 15. Wiels jie haben nich eenen Sklowenjeist jekjräajen. Wie haben nich eenen Sklowenjeist jekjräajen, daut es een Heilja Jeist, waut wie jekjräajen haben. Daut jie junt wada forchten. Oba jie haben eenen Jeist von de Kjintschoft jekjräajen, en däm wie roopen: Abba, Voda. Kjintschoft. Daut es, wie sent aunjenomen, wie sent hanjenomen. Un onse Kjinja hannämen doonen, wua de Elren jestorwen sent. Opp Enjelsch es daut adoption. Opp Dietsch nanen see daut hannämen. Un daut es een sea goodet Väabilt von woo Gott ons haft hanjenomen. Wie wieren nich sien eenjebuarna Sän. Daut es bloos eena, waut Gott sien eenjebuarna Sän sent. Wie aundre sent wadajebuaren un wie sent hanjenomen. Daut hieet sikj bloos sea scheen. 2. Timotäus 1, Varsch 7. Wiels Gott haft ons nich dän Jeist von Forcht jejäft, oba von de Krauft un de Leew un de Selfstbeharschunk. You know, wan eena dän Heiljen Jeist haft, daut es Selfstbeharschunk. You know, eenje sajen, eena kaun met Tungen räden, wua dee dan aunfangen to blaubren, nich een Wuat to vestonen es. Un wan see dan Henj opp dee opplajen un fa dee bäden, dan doonen see dee halpen dän Heiljen Jeist jäwen. Un dan de backen dee eenjemol han un dee toowen doa soo, ooda dee han lachen, best soo grulich soo, waut see sikj selfst nich kontrollen kjennen. Soon Jeist es nich von Gott. De Jeist von Gott haft Selfstbeharschunk. Daut es emma opp Enjelsch self-control. Jeist von Gott, waut von Gott kjemt, es emma Selfstbeharschunk un venenftich uk. Oba von de Krauft un de Leew, dus Krauft un de Leew, werkjliche Leew un de Selfstbeharschunk. Soo, näakjstens es Hebräa 12, Varsch 28. Doawäajen, wiels wie een onbewäajlichet Rikj kjrieen, mucht wie Jnod haben, wuaderch wie muchten Gott to Jefaulen deenen met Huachachtunk un Ieaforcht. Soo Gott huachachten un am forchten. Ne Iea jäwen, ne butajeweenelje Iea. Oba uk eena saul eenem sien Maun uk Ieaforcht jäwen. Daut es nich soone Forcht aus waut Gott, oba de Unjadon un Ieaforcht. Ekj wudd junt toroden, wan jie nich nau weeten, waut daut meent, doot aul de Bibelstäden noläsen, wua daut doavon räden deit. Un dan näakjstens woa wie no 1. Johanes 4:19, daut haud ekj aul jeläst, hee leeft ons. Wie leewen am, wäajen hee leeft ons. Soo, dan näakjste Varsch es 1. Johanes 4, Varsch 10. Daut sent aules besonda scheene Varschen, wua Gott räden deit von, woo sea väl Leew hee ons haft. Un dan soo 4, Varsch 10. Doarenn besteit de Leew, nich daut wie Gott jeleeft haben, oba daut hee ons jeleeft haft un sienen Sän jeschekjt haft aus de Veseenunk fa onse Sinden. Hieet sikj daut bloos nich scheen? Ekj well nich too väl von dise Bibelvarschen räden, de Utlajen, because ekj jleew, dee sent sea kloa. Ekj woa dee bloos äwaläsen. Gott sien Wuat es bloos wundascheen. Soo väl Vollkomenheit un Goodet un Oppmuntrunk. Daut es needich, daut wie aus Christen ons Tiet nämen, om Gott sien Wuat studieren, läsen doaraun, sinjen daut derch un soo. Daut es bloos sea scheen fa ons. Ons fält de Wieed von Gott sien Wuat. Daut es wua eena wiedakomen kaun em Läwen un daut es wua eena lieren kaun, waut de Woarheit es. Wan see doonen enne Bank schaufen, waut orrajchtet, orrajchtet Jelt es, waut nu jemoakt es, faulschet Jelt, dan doonen see de sea lieren, met de Henj selfst daut derchbläden, daut woare rajchte Jelt. Un dan, wan dee dan met waut orrajchtet Jelt komen, waut de faulschet es, nu jemoakt es, dan kjennen dee daut vespäaren. Krakjt soo, wan wie een Deel doonen un daut woare Gott sien Wuat doonen, lieren, doavon studieren, läsen, dan woa wie daut uk fuaz aun un seenen, okay, hey, dit es nich rajcht, dit es faulsch. Wan eena well de Woarheit weeten, dan eena kaun dee weeten. Gott froagen om Weisheit un Vestendichkjeit, hee jeft eenem daut. Soo, Lukas 7, Varsch 47. Doawäajen saj ekj die, äare väle Sinden sent vejäft, wiels see haft väl jeleeft. Wäm oba weinich vejäft woat, dee leeft weinich. Waut emma daut mucht sennen en dien Läwen, hast veleicht een Deel Sinden jedonen, ooda du best toom Harn jekomen. Deel orrajchte Dinja, waut die best grulich schuldich feelen deist. Waut emma daut mucht sennen. Veleicht orrajcht jelieet, Läajes jelieet, waut du hast orrajcht jejleeft, un de Läajes jleewen haft die moaken een Deel orrajcht doonen. Oba du best een Deel väl schwoara derchjegonen. Doawäajen saj ekj die, sajcht Gott, äare väle Sinden sent vejäft. Aule Sinden gonen to vejäwen. Gott deit dee aula reinwauschen. Soo dan Johanes 3:16, ekj jleew, dise Varsch kjanen see aula. Sea scheene Varsch. Mieeschte Menschen, dit es de baste Varsch. Miene es Johanes 3:7. Ekj jleich de 16 uk, oba Johanes 3 Varsch 7 es een Varsch, waut Gott mie mol sea deed, wiels ekj toom Gloowen kjeem. Jrods ea, hee säd daut sea doa. 3 Varsch 7. Wunda die nich, daut ekj to die säd, jie motten vom Nieen jebuaren woaren. Soo, wie motten fresch wada jebuaren woaren, toom Christ woaren. Un dan Varsch 16 es, wiels Gott haft de Welt soo jeleeft. Daut du, wua de Welt es, mol dien Nomen han. Wiels Gott haft dee, dien Nomen, de Welt soo jeleeft, daut hee sienen eenjebuarnen Sän jeef. Nu, waut Bibeln sajen, nä, nich eenjebuarnen, daut sent eensjen Sän. Daut es orrajcht, daut es faulsch. Doa sent, Gott haft een Deel Säns hia opp dise Ieed. Hee sent een Deel Mana, waut dee sent wadajebuaren, waut hee siene Säns nanen deit. Oba Jesus es de eensje, waut de eenjebuarna Sän es. De aundre sent aula hanjenomen. Soo daut hee sienen eenjebuarnen Sän jeef, daut aule, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Daut hieet sikj scheen. Daut es bloos soo kloa, doa es kjeen Twiewel aun, daut es nich Fleesch un Hopen. Daut es secha. Un met Gott un bie Gott kaun eena secha sennen. Daut hieet sikj soo scheen. Ekj leew dise Varsch besonda. Un dan Johanes 15, Varsch 16. Jeit jie daut noch mol soo, wan jie de Bibel läsen, doa kjemt bloos soone scheene Freid opp en jun Hoat, daut jun Jeist, daut fangt Gott bloos aun to lowen. Soone goode, like, en sien Jeist, daut feelt sikj soo erfrescht un, like, soo scheen, aus daut nich oba es. Johanes 15, 16. Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un bestemt, daut jie hangonen un Frucht brinjen un june Frucht blift, soo daut wan jie dän Voda om waut bäden en mienen Nomen, hee junt daut jäwen mucht. Opp een aundren Varsch sajcht Gott daut wie haben nich, wan wie froagen nich. Soo deist du bäden, deist du Gott froagen om no Leew, no Tofrädenheit, no Leew bewiesen to aundre, ooda woo du kaust Leew bewiesen to aundre, woo du kaust Gott jehuarsom sennen. You know, wiels ekj wadajebuaren wort, daut sent, woat nu en Juli 9 Joa woaren. Juli en 17, en 2017. Ekj haud een sea gooda Frint, es noch uk, es mien basta Frint. Oba dee fruach mie dan, waut, nu best du uk een von de Äwajebackte? Daut deed sea wee, besonda von dän Persoon soo hieren. Un fruach ekj un säd ekj, ekj weet nich nau, waut du meenst met daut Äwajebackte. Eenje meenen daut soo un eenje soo, oba wan du meenst daut ekj jleew, Jesus es de eensje Däa, de eensje Wajch, woo eena kaun em Himmel komen, dan yes, dan saj ekj daut eena sikj kaun daut nich aula selfst doonen, eena es kjeenmol goot jenuach un fein jenuach, daut eena woat em Himmel komen, oba daut Jesus auleen wia rajcht. Un wan du daut jleefst, daut du doamet meenst, daut Jesus es de eensje Wajch nom Himmel, dan yes, dan sie ekj uk een von de Äwajebackte. Un dan lota uk dis Frint, dee säd dan to mie, wan ekj räd emma, ekj wia soo secha, daut wan ekj stoawen wudd, ekj wudd nom Himmel komen. Like, ekj haud kjeen Twiewel mea. Ekj haud ea emma groote Forcht, wua ekj aun wonen deed. Ons vebiestat feeld ekj mie foaken. Oba von doa wieda, ekj haud aul daut nich mea. Daut haud ekj aula veloaren. Ekj haud een Deel veloaren. Oba Gott haud mie een Deel wundascheene Goodet jejäft. Un dan säd hee to mie, weetst du daut nich? Woascht diene Seel waden om daut waut du sajchst es rajcht? Woascht diene Seel waden om daut du woascht em Himmel komen? Ekj säd, miene Seel es aul vekoft. Ekj doo nich met miene Seel waden. Jesus haft dee betolt met sien heiljet Bloot. Miene Seel es nich toom waden. Ekj weet daut nich. Ekj hab dän Heiljen Jeist un wan ekj stoawen woa, dan kom ekj nom Himmel. En 1. Johanes 5, Varsch 13 sajcht daut sea, sea secha, daut du weeten woascht, daut du kaust em Himmel komen. Un miene Seel es betolt. Ekj säd, ekj sie vekoft. Gaunz, gaunz vekoft. Un ekj sie aun Jesus vekoft. Soo, 2. Korinta 5, Varsch 14 un 15. Wiels Christus siene Leew drinjt ons, wiels wie beuadeelen daut, wan eena fa aule jestorwen es, dan sent see aula jestorwen. Un hee es fa aule jestorwen, om daut dee, waut läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa däm, dee fa an jestorwen un oppjestonen es. Soo, wäa es fa ons jestorwen? Jesus Christus. Soo, daut es fa wäm wie nu läwen. Nich mea bloos fa ons selfst. Nich mea bloos en waut ekj jleich un waut ekj well un waut mie woat jankren. Okay, jana mien Frint, jana dee Persoon haft nu een gaunz nieet Waut emma jie kjrieen, nu well ekj uk een Nieet. No. Wie doonen nich mea fa ons selfst läwen. Wie läwen fa Christus. Sea väl, daut woat grulich väl soo, mank Dietsche woa aulawäajen, but, okay, jana haft een nieen Komm jekjräajen, nieen Set Gruppes jekoft, ooda nieen dit, nieen daut. Oba, okay, nu well ekj uk soon. Daut es schmock, okay, nu well ekj uk soon. Daut es nich jemeent, wan aundre sikj waut Nieet kjeepen, nu mott eena uk soon. De oole Gruppes, waut eena haft, dee sent eensjemol sea fein. Galata 5, Varsch 22. Oba de Frucht vom Jeist es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Leeftolichkjeit, Gootjesonnenheit, Gloowen, Saunftmoot un Selfstbeharschunk. Doa rät et wada von Selfstbeharschunk. Daut es de Frucht von däm Jeist. Okay, Efeesa 2, Varsch 3 bat 5. Mank woone uk wie aule ea onsen Waundel hauden en de Losten von ons Fleesch un deenden dän Wellen vom Fleesch un de Jedanken un wieren von Natua Kjinja vom Oaja, jrod soo aus de aundre. Oba Gott, dee rikj es aun Barmhoatichkjeit, rikj aun Barmhoatichkjeit. Oh, ons fält et soo sea foaken aun Barmhoatichkjeit, soo scheen. Wäajens siene groote Leew, woamet hee ons jeleeft haft. Aus wie soogoa noch doot wieren en Sinden, haft hee ons met Christus toop läwendich jemoakt. Derch Jnod sent jie jerat. Oh, daut hieet sikj scheen. Daut hieet sikj soo grulich scheen. Un dan Titus 3, Varsch 3 bat 5. Wiels uk wie wieren eemol onvestendich, onjehuarsom, vefieet. Wie wieren vefieet, ah jo. Wieren onjehuarsom to Gott, onvestendich, deenden veschiedne Losten un Vejnieejen, läwden en Boosheit un Neid, vehaust un hausten eenaunda, oba aus de Frintlichkjeit un Leew von Gott, onsem Rada, to de Menschen erschien, rad hee ons, nich derch Jerajchtichkjeitswoakjen, horch, sea kloa, nich derch Jerajchtichkjeitswoakjen, nich derch de jerajchte Woakjen, waut wie deeden ooda doonen, dee wie jedonen hauden, oba no siene Barmhoatichkjeit, opp Enjelsch es daut mercy, derch Gott siene mercy, siene kindness, siene Goodheit deed to eenem, derch daut Wauschen von de Wadajeburt un de Ernieerunk vom Heiljen Jeist. Wadajeburt. Wie sent wadajebuaren em Jeist. Ieescht woat ons Fleesch jebuaren aus Baby. Un nu, wan wie ieescht een Christ woaren, dan sent wie wadajebuaren vom Heiljen Jeist. Woo wundascheen un woo kloa sajcht Gott sien Wuat daut oba nich. Wan wie daut mol jleewen wudden, waut Gott sajen deed, you know, wie wudden grulich väl von onse Trubbels vebäajen kjennen un gaunz wajchschmieten, met en Gott jleewen en waut hee sajcht. En Matäus 22, Varsch 40, daut dise twee Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un de Profeeten. Soo, waut sent de twee Jebooten, waut Jesus jäwen deed? Waut wia daut von Dach eent? Jesus oba säd to am, du, soo Varsch 37, du saust dän Harn, dienen Gott, leewen met dien gaunzet Hoat un met diene gaunze Seel un met dien gaunzet Vestaunt. Dit es daut ieeschte un jratste Jeboot. Un daut tweede es daut jlikj, du saust dienen Näakjsten leewen soo aus die selfst. Un dien gaunz noodsten Näakjsten es dien Ehemaun. Daut, wan du een schwoaren Ehestaunt hast, dan es et sea schwoa to leewen. Oba Gott jeft ons de Macht un de Krauft, daut wie daut kjennen. Doa es emma Hopninj. Emma Hopninj. Nich oppjäwen. Wan die Help fält, sieekj om Help. Sieekj om Help, bäd om Help, bäd om daut Gott die woat Menschen, Frues en dien Läwen nenschekjen, waut die woaren halpen, waut die woaren oppmuntren, waut die woaren Moot toospräakjen, soo aus die daut fälen deit. Johanes 14, Varsch 15. Wan jie mie leewen, dan hoolt miene Jebooten. Soo, waut wieren de Jebooten? Daut hab wie jrod jeläst. Soo, Johanes 15, Varsch 10 sajcht noch: Wan jie miene Jebooten hoolen, woa jie en miene Leew bliewen, en Christus siene Leew, jrod soo aus ekj mien Voda siene Jebooten jehoolen hab un en siene Leew bliew. Jesus hoolt aule 613 Jebooten. Un wie wellen Jebooten hoolen, enne Städ Jesus siene Leew, dan mott wie 613 Jebooten, aus waut en Mose sent. Dee hoolt Jesus aule. Jieda eent von dee. Un nu sell wie am jehuarsom sennen. Un soo aus hee sajcht, ons fält de Jnod opp Ieedsch un de Barmhoatichkjeit, un wie woaren daut kjeenmol aula nokomen. Ons fält daut opp Ieedsch. Un dan woa wie noch een Varsch äwaläsen. Okay, 14, Varsch 15. 1. Johanes 5, Varsch 3. Wiels dit es Gott siene Leew, daut wie siene Jebooten hoolen, un siene Jebooten sent nich schwoa. Daut meent nich, daut wie nu doonen wesse Doag hecha hoolen aus de aundre, wesset Äten es ne Sind fa ons un wesset Äten nich. Gott haft aules jereinicht. Daut meent nich, wie gonen nu trigj no de oole Jebooten, trigj no daut Oole Testament, ooda daut Oole Testament es doa fa ons toom lieren, daut wie lieren kjennen un seenen kjennen, waut Gott met de onjehuarsome Menschen deed. Daut es needich un daut es fein, daut wan wie daut läsen doonen. Oba wie sent nich mea en de Tiet von de oole Jebooten, wie sent en de Tiet von Jnod. En Christus siene Tiet, wua daut Laum, heilje Laum, aul haft es jeopfat worden. Wie doonen nich mea Schop opfren, wie doonen nich mea Laum opfren. Daut es foadich. Un hee saul sikj doonen. Soo, ekj jleew, daut es aules fa vondoag. Aule baste, aula. Siet mootich un got wieda en jun Läwen, soo aus Gott junt beroopen haft. Waut emma daut mucht sennen, wua jie en de Städ sent, kjenn jie Gott veharlichen. Du enne schwoare Tieden hast, daut meent nich, daut du nich kaust Gott veharlichen, du kaust. Eena deit Bibel läsen, doa sent sea väl Menschen en de Bibeltiet, waut haben grulich, butajeweenelje schwoare Dinja derchjegonen. Wie gonen dee nich derch, nich mol haulf soo schwoa. Jeit wieda noch mau väl too leicht ons selfst bejaumren un met schwoare Tieden aunjeroden. Doa es een Deel, daut es een bät, kaun maun een kjlien bät Varschen väaläsen, oba doa es een Deel Moot un Leew, waut Gott fa ons haft. Wua wie doano sträwen, wua wie onse Uagen aun Jesus hoolen un aun dän Heiljen Jeist nu waundlen. Välmol dankscheen, bat näakjstemol un Gottes Säajen met junt aula.